Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika sikule nto kaMduduzi Shabalala. Phambi kokubana ke ndithethe ngale meko kaMduduzi Shabalala ndingene banzi kuyo, ndifuna ukuqale ndithi abantu abanintsi banento abangayiqapheli into yokubana abadlali nabo bangabantu. Abadlali nabo baphila kulo mhlaba siphila kuwo, baphefumla lo moya siwuphefumlayo, badla izinto esizidlayo. Yonke into nje abayiphilayo iliphilwa sithi. Xa sithetha ngabo okanye siqwalasele bona sibajongile, masijonge sibe nento ethi bangabantu benza izinto ezenziwa ngabantu. Mayingabi ngathi baphila kweyabo indawo, sicinga uba baphila kwabo umhlaba okanye sicinga uba baphila kwenye indawo. Ebeke sanalo ngqondo yokuthi bangabantu bafana nathi, sawukuba understanda. Ndiphi lapho ndikhoyo abantu abanintsi bathi babone uMduduzi Shabalala edelete ii-pictures zakhe neKaizer Chiefs ku-Instagram wakhe. Iyazula ke le nto phaa kwinkundla zokuxhomana, sebesithi ke abantu abanintsi uMduduzi Shabalala ucaca into yokubana ke phakathi kwakhe neKaizer Chiefs kukhona ingxaki. Abanye ke bayidibanisa nentetha ibithethwe phaa nguFernando da Cruz esithi iKaizer Chiefs mayikhawuleze simfunele iplay attacker engakumbi, iplay ezodlala number 10. Ufike phaa uKaizer Chiefs waqwalasa into yokubana akanaye umntu odlala unumber 10, ngoku ufuna iplayer ezodlala unumber 10. Yabe unumber 10 weKaizer Chiefs othi ga ngoku nguMduduzi Shabalala. Kusho ukuthi ke loo nto ayimphathanga kakuhle uMduduzi, waendapha edelita kwanto ethi Kaizer Chiefs phaa ku-Instagram wakhe. Baphulaphula masingangxami ngothetha kanjalo, njengoba nani nino-social media benu niyakwazi into yokubana nidelite apho nifuna udelita khona, nifake apho nifuna nifake khona. Kungani ii-players zona xa zisenza kanjalo vezikhawulezwe zithathelwe izigqibo? Okokuqala baphulaphula, le nto funeka siyibeke icace, yisizini yesithathu leKaizer Chiefs ngenayo unumber 10. Kuphela kweKaizer team eyinkulu eyiKaizer Chiefs ibisokola ngunumber 10. uMduduzi Shabalala uzamile kule number 10 umfana omntu. Ayithetha ukuthi iKaizer Chiefs xa izofumana unumber 10 uMduduzi Shabalala akazuphinda adlale. Zininzi ii-positions uMduduzi Shabalala ngazidlala phaa kwiKaizer Chiefs, kodwa unumber 10 kangakwazi ukuqhuba ngendlela erayithi konke zonke ezi seasons ekhona phaa kwiKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi ke uFernando da Cruz ilihlo lakhe libukhali. Uthe asohamba nezi players wabheka phaa kwi-pre-season, wabona umfana omdala into yokubana ngeke apha kushota unumber 10 izikwazi le team ukwazi ubheka phambili. Into eshotayo apha ngunumber 10. Ngelipheleleyo ke ilihlo lakhe uFernando da Cruz lubukhali, likhawuleze layibona le nto iyingxaki phaa kwiKaizer Chiefs. Ayithetha ukuthi ke xa ethe wabona loo nto phaa uFernando da Cruz akazumsebenzisa uMduduzi Shabalala okanye baxabene. Zininzi ii-players uFernando da Cruz gqibosho ngokuthi ufuna ii-players ezi-athekayo ezizokwenza iKaizer Chiefs iwine. Zikhona ii-players ezi-athekayo phaa kwiKaizer Chiefs, bakhona ooPulemote, bakhona ooVilakazi, bakhona ooDuba. Into ethetha ukuthi nooDuba bonke abo ba-athekayo xa kuthiwa kufuna ii-players ezi-athekayo bawuthatha izinto zabo nabo bahambe. Ayihambe kanjalo baphulaphula, masingazidibanisi izinto ezingezizo. Okubalulekileyo akukho ngxaki phakathi koMduduzi Shabalala neKaizer Chiefs, akukho ngxaki baphulaphuli. Uba ikhona isazawuphinda ivele futhi ke sakuyibona sonke. Okwangoku akukho ngxaki. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ngenani ke nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.